Ngemah. Ngemeh kita bansa. Tu jalai Kapit. Ah, tu tu simpang ke Ngemeh. Ni. Jadi tu terus ke Song and then we going to Kapit guys. Kapit, Kapit, mari Kapit, Kapit. Aku sehari tu enda enda ibuh bejaku kalu mayuh orang bejaku. Assistant assistant kalu mayuh. Nyadi deka madah nyadi deka madah ke diri nurun ke Kapit ngena jalai darat nya aja ulih Jam ya, tu jam ya. Nya jam ya. Tu jam ya. Nya jam ya bonron ya tutup itu. Tu jam ya sepagi tengah hari sepeteng ke empat. Ah. Oh, gitu sempat. Gi sempat ke ga vlog tadi ya. Okey, awak seduai bejaku dah habis seduai bejaku lagi. Ha okey. Nyapan dulu. Alright, silakan. Hmm. Nyapan dulu. Kita on road kita. Oh sulu ambai ti terima me aku jadi sulu Tak lama lagi kita akan berada di Song. Nah, itu dia. Tidak uh, nak meng, nadai nadai datang sejam kan? Ya, tidak sampai sejam. Itu dia. Ini kalau macam ni hari-hari mau pergi Kapit ni. Aduh. Kiraan kami di sini mencemar di, dicemari oleh kentut yang berbau laksa. Terbinya dari kunci. Orang tu kepapas, ditutup eh cermin, dia yang ngelepas ke kentut. Nah, ya lock ya lock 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 lock. Kami asal orang siam berkentut. Oh my. Inilah orang yang melepaskan kentut. Viral dia, viral dia. We are now from Song, Song to Kapit. Time is uh, 12.34. Kita tak berapa jam kita datang ini. Okay, bos. terima me aku jadi kesulun inti ngari ku bisi Empat kali ya kentut. Aduh, fresh air, fresh air lah. Oh, terus main nama. Gerak dulu, dulu, ketuk, ketuk, ketuk. Breakfast pagi tadi lasa. Ah, nya ya kentut belama ku ya. Laban ya makai lasa. Oh, siku tu ngepun ya, siku nya ah tanya lah nimba lah. Oh, okey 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 okey. Empangan burit. Empangan apa? Burit. Nyin kapit nya ngerupit. Tu. Wah, kentut aku. Udah datai kapit. Ah, dia tu jam baru pukul 1. Eh, satu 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 1.10 ah. Ha, kami kita dah datang kapit. Uh, setengah jam, setengah. Sekarang kami berada di lokasi. Kami tu benung ngabas lokasi ke dekat shoot pegila. Jadi pegila tu scene kedua kami dekat shoot berditu Times Square Kapit. Ya gitu. Persiapan untuk lagu Leha. Persiapan untuk lagu Leha. Ha, this is our model, model-model kita. Nyin Leha kita, let's zoom in. Yeah, it's Leha. Oh, leha, leha, leha. Ya, itu leha-lehanya. Okey, sekarang kami berada di lokasi ha, yang dijanji-janjikan. Batang Rajang. Nama-nama menua tu? Jalai 8 Kapit. Behind the scene. Okay. Lari tu, lari tu. Kau masuk dalam. Cukup aja. Nyati. Sian Dan mu. Kita cara lagi. Ini ada mau. Mungkin nak masuk ke tanda. Ninting hariku terbayang nampak begulai kumang Nasi hatiku gila Oh sulu ambai Ti terima me Aku jadi kesulun ninti hari Ku bisik nyaga nerima TTC Orang dah madah nadai ke bagas batang antara Endak patut, endak patut apa indai ku menerima. Oh leha, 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 leha Majian wan bakal kumang man. Break time. Leha, leha. Bala leha. Leha. Leha and the gang. Halo. Behind the scene. Induk bubble. Kasihan seduai ya. Tiga udah tiga. Yang mana belajar step? Namanya. Masih kelip dong. Belum buang lah bang. Nyin pedok. Bak nyin. Betul nak pedok. Eh. Yo, punya putar. Mana mana anak orang main. Enda deh kelantak lah dunia. Hmm, nama dah orang dia. Cantik cantik sida dalam gambar tu au. Jangan lupa senyum. Pansai ke gigi kita nya. Ah. Lepas ku jauh lagu dia lagi semai. Hey, Bubble Girl. Bubble Girl. Nice. Bayar mata nak pedik laban bubble nya. Mesti pedak kan? Mesti pedak. Scene kedua. Leha. Ha, sekarang kami berada di Town Square. So nganti bala-bala Leha datai. Ni bala Leha. Alright, sida datai. Baru sikau. Ya, Leha tu. Leha, Leha. Oh, butuh. Say hi to Gilbert. Bisi 10 ikut ni bagi kat pilih dek. Ni ni pilih dek 10 ikut tau. Ah, pernah dek. Bajet-bajet magang tu. Nah, 10 ikut. Ngiga menantu au. Oh, dia nitih ke nama pilih mami ko ya. Oh, okay, mami milih ya. Okey. Tu tu pendak tu. Tu dah. Mami nombor dua tu dah. Okey, Gilbert juga ber, ber, bersama kami pada hari ini. Ya. Oh, shooting hotel. Hmm. Ooh, sexy. sexy boy. Ini bakar. Bomba. Ini klinik. Nah, udah, udah, sudah. Ayam. Agak question aja. Terinanmu kami do jubing lakon ah. Halo lah, halo lah. Sekali meda iya ke bukan nya ukai indu agi. Nah, mau aku pun bedau nemu. Bedau. Dia buat. Tahu, tahu kenuan bagi tu. Anak buah ya. Hmm. Eh, kembai nuan. Ini nuan nak mesti bergambar. Meda pemagi nuan kumang Ngasuh atiku gidang Bintang ati Nuan meh unduh ti aku puji. Ninting hari ku tebayang ngenang tua begulai kumang Ngasuh atiku gina Oh sulu ambai ati terima meh aku nyadi ke sulu nuan ninting hari Ku bisi nyaga dan nerima inti tisi Leha leha indu Iban pemakan Cina Tubuh cukup pemurah mengalah ke taya Leha leha cukup pengimun bagas ngereja Semua urang Hey! Woo! Hebat no. Ini ku punya goyang aku. Gila. Ini cameraman kan? Leha leha Indu Iban pemakan Cina Tubuh cukup pemurah mengalah ke taya Leha leha cukup pengimun dagang Imun di peda mata Nuan ngasuh ku teguh. Engka baruh ditu. Yeah, our last shoot for today, Leha. Jam pukul 6.40 malam. Last shoot for today. Okay, last lagi. Aku kat saya menari lagi last tu. Yeah. Last saya saya menari lagi. Okay. Last scene tu. Semak ya. Ya baru make up tu ada pedak tau. Okay. Pedak make up tu. Ya dengar tak galut-galut dia nya begini ni. Dia pulai dengan orang lelaki ke induk. Laki. Salah tu. Annyeonghaseyo. Annyeong. Lola is coming. Lola. Yeah. Lola. Oh, Lola. Peace lo, peace lo. Teh amat Lola, peace. Peace. Oh, lapanya bak deh. Ah, Mare. Ini 18 saya kai na. Ah, 27. Nama? Boleh saya kai. Ah, 28 apa? Hari tu. Jadi sin leha udah habis hari tu. Pergilah kami bisi sin belakun ngagai Nanga nama? Nanga Peraran. Ya, yeah. Peraran ya, Peraran. Esok kami pergi Peraran. Sibuk. Bah. See you guys tomorrow. Ya. Bye. Bye. Leha. Ah, Leha. Bye bye lo. Bye bye lo. Bye. Bye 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 bye. Bye bye kamera ko. Bye. Okay, bye. Guys, hari tu kami last shoot ba Pararan rumah. Rumah Laja Nanga Peraran. Yeah. Batang Rajang. Last shoot lagu Leha. Nyadi sehari tu kami ke lokasi uh, scenes belakun aja. Jadi nya Richard Josh deka nembuk ke scenes ke penudi kami sehari tu. Itu dia leha kita. Oh. Okay, kami dah ngambil serta nemu ke scenes leha kami. So, bertemu ila behind the scene yang akan datang. Begulai enggau artis baru TSC iya nya Donny enggau Stewart. Seduai iya deka shoot ba uhh lagu Joget Ngumbuk Mentua enggau lagu Donny Medis. So stay tuned. Bye. Bye bye guys. Bye.